Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayumpayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a pangintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo ing Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin, kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, at Carisita Celis, Erwin Dizon, Abigail Gigante, Mert and Zinia Dizon, Jeronimo and Riza Yutuk, kambe da ring karelang familia. Special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Noreen Mendoza, Casey Luna, Alden Eli Lumanog, Marcos, Angelica Clark, kambe da ring karelang pamilya. At para king masaya nang kebaitan, Janie Arsiga. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a minuna nang migpainawa, yulino sana king maligaya nang kayarian, para king death anniversary nang Maria Bernadette, Ate Marcelino, para king 9 days nang Rosette. Makanyan mu naman pu, Eleanor, Noli Senior, Edwin, June, Rustico, Ernesto, Alberto, Victor, Consuelo, Luis, Manuel, at ding eganaganang kaladua king purgatoryo. Kaniti pung banal a misa, panimuna ning manimuna king kekatamung misa, apin ya i Reverendo Padre Steve Susi, Kura Paroko ning San Antonio de Padua, San Antonio, Lubao, Pampanga. Talakad ta pu, ban ikanta taya ing dalit a pamuklat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Kaluguran kung kapatad, miyabe-abe tamu pu ngeni antimong metung a pamilya, ban abe-abe tamung migunam king pamigaganaka tamu king pamailasa, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu. At ba tangan pung maging karapat-dapat kaniting banal a kapagmasusyan, sadya tala pamu ding kekatang sarili. Agkatan da kayu pu king pinandit a katahimikan, tanggapan tala pamu pu ring kekatamung maging kakulangan, ding kekatamung maging pamikasala, at mipnung kababan lub tangan manyawad kapatawaran. Iyagkas tamu ing agnanagnang ning kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ngeni pu, kalugurang kapatad, duku tala ding kekatang buntuk. Ngening miyabe-abe tamu kaniting misa rekoleksyun ngening Lunes Santo, sabian tala pa mu pu king Ginu ding buri tamu pung ipanalangin. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamailasan at kamatayan ning kekang Anak, pasiknangan mu ke sana, kambilan king kekaming kainan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginu, Oyni ing kakung talasuyung kakung pasiknangan, ya ing kakung pinili at binakung matula. Kitmuan ke ing kakung upaya, at king balang bansa idala na ing hustisya. E ya kulisak o itas man ing siwala na, o magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbal a timbu, e ne paklian, at ing undap-undap a sulu, e ne patdan. Karing sabla ibie na ing hustisya. E ya milako kapanayan o minalub, at itatag na ing hustisya king yatu. Ing turu na panayan da ring bansang atyu king marayu. Lelangan na la ning Dios ding banua, at layun lidlad na. Inubug ne ing yatu, at ding sablang bage karin mabibie. Dininan na lang layi at pangisnawa ring sablang tau. At ngeni, ing Ginung Dios sasabian na king talasuyu na, Aku ing Ginu, ing minaus at minye upaya keka, ban kekang pagsikapan king yatu matupad ing hustisya. Kapamilatan mu, gawa kung kasunduan karing sablang tau. King kapamilatan mu, karing bansa sala ibie ku. Ding mata da ring bulag keka lang ibuklat, at ibulus ding atyu pakalukluk karing sukulan a maralumdum. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Neng lalapitan da na ku ban paten ding e mayap a tau, deting kakung kalaban a kapagkamua, ila ring mismung mitakid at mibulang. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kupkupan da ku man ding dakal a kawal, e ku mu rin mitakutan. Sagu para kaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Talakad ta pu ban parangalan ya ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi, ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Anam a aldo bayu ing piesta ning pamaglagpus, minta i Jesus king Betania, ing bale nang Lazaro, a pepasublian nang mie. Pigsadya ring apunan karin, sinaup yang migsilbi i Marta, at metung ya i Lazaro karing kasulu nang Jesus king lamesa. I Maria naman, kinangwa yang kapit nang litrung mal a pabanglung purung nardo. Kiskusan ne bitis i Jesus, at pinulis na la deti king buak na. Sinangalngal ing banglu king kabilugan a bale. Dapot i Judas Iscariote, ing metung karing alagad nang Jesus, itang magtaksil kaya, sinabi na, "Bakit e mi pisaling 300 a salaping pilak iting pabanglu, at mipamie la sa ring abli karing pakakalulu?" Sinabi na iti, e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya. Ya ing tesoreru at kukupit ya karing salaping ingatan na. Dapot nganang Jesus, "E ye pakialaman. Paburen yung daptan na iti para king aldo ning kanakung pangakutkut. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu, dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku." Abalitan da ring dakal a Judio king atyu Betania i Jesus, inya minta la karin. E mu king uli na, nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasublian nang miebie. Binalak da naman ding pamuntuk da ring pari king papate ya naman i Lazaro, uling king uli na, dakal la ring Judiong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Good afternoon. Good afternoon pu, Among. Hi. Hello. O, sige pu, kaway-kaway pa. Bakanta pu, balu ku pung mangisnawa kayu. Pota e na ko pala mangisnawa. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan a makisanmetung pu kaniting misa recollection tamu. At pasalamat ku pu king kekayung kaluguran a pari, kang Apung May, a mengumbira kanaku para manimuna keni kekayung misa recollection. Ing tutu na pu niyan, magnerbyos ku pu kanini. First time ku pu na magmisa keni king parokya yu. 25 years na ke pung pari, ri Apung Maymay, pero ngeni ku pa mekumbira. Anya, salamat pu king pari yung mataba. Ne pu. Kaklase ke pu, ing kekayung pari, ya pung May. Manibat pu anyang nilub ke seminaryu, 10 banua keng miyabe karin, at angga na ngeni ne pu. Anya ing tutu na pu niyan, agyang e yu man pu akakit at ababalu, maralas ku pu kening parokya yu. Manibat anyang mi-assign ya, ya pung May keni. Uling neng kai, dalawan mi ya, makipangan, makipagkape, makipagkwentu kaya. At mekad deng dakal kekayu, e ra ku pu kilala. Kilala yu ku pu? Nanung pakibat yu, Diyos ko, melitu ku. Mekad deng aliwa, akakit da ku itsura, uling ngeni pu deng misa tamu, purus lang, dakal la reng online, ne pu, live streaming. Siguru reng aliwa kekayu, ayalben da la reta kanakung amanung pabakal. E yu apansinan, keng screen, maputi ku pu, ne. Pero king tutu, katuling na pala. Kasi ing tutu na pu niyan, potang mag-live stream ku pu ketang parokya mi, sapak ku pung spotlight. Anya keni, mumuna ku nilawe nung ating spotlight. Maneng akakit ke ing sarili ku king screen, okay naman pala e. Aku pu i Father Steve Susi, kasalukuyan, parish priest na pu ning San Antonio, Lubao. Ne pu, karin ku pu ngeni maka-assign. Tau ku naman pu Lubao, Plaza, king San Nicolas First. Menibatan ku pu king malating pamilya. 10 kami mu pung mikakapatad. Anti taya kalating pamilya mi. Anya pasalamat ku pu i tatang ku anyang mabie la pa, rimaku, ikwa nang mipunta king Amerika e. Kasi nung i tatang ku e pu mipunta Amerika, siguru miras ke pung 12 or 15. Kasi pu nung ing pangane mi, 50 ya, ing tutuki 49, 48, 47, banua-banua pu manganak i ima ku e. Bagya la misiping tatang ku, makabu la. Siyam ke pung lalaki. Metung ya mu pu ing babai. Meging lalaki ya pa. Anya purus ke ngan pu lalaki. Anya, ini pu ing sangkan, aku pu, meragul ku pu king magulung pamilya. Masaya. Aldo-aldo ating boxing. Ay, Diyos ko. O, purus ke lalaki e. Aldo-aldo ating mipapate. Anya ima ku pu kanita, anyang mabie ya pa king pamilya mi, yang referee. Kekaming mipapate. Pero maswelu ya rin pu ima ku. Agyang purus ke pu lalaki, sinane na king magobra king bale. Anya ing obra nang ima ku, patse abak, gisingan na kami, sabian na mu nung nang obra, "O, ika manuas na kang pinggan, ika maglinis na ka, ika mamalis na ka." Ya kanta la yang manggawan. At kaybat nang sinabi, "Nanung gawan me, ima ku, nukarin ya munta keta siping ming bale?" Numanu ya? Makipagkwahu ya. Ay, Diyos ko, nyaman na bie. Potang mesambut ya, pane kamua. Ne pu. Anya, aku pu, anyang aragul ku, o, ita ing akaragulan ku. Masayang pamilya. Anya siguru, o, yun ing sangkan o bat ing pari yu, meging kaluguran ke. Kasi masaya ya naman ing pari yu e. Masaya yang kayabe. Amen? Balamu ali ya. Amen? O, ita mu pin pu, matako ya. Talik nang mangan, Diyos ko. Pero maganaka ya pu ing pari yu, e, lalu na pu neng matudtud ya. Ay, kaganaka na. Aganaka ke tuloy i mana. Anyang mabie ya naman pu i mana. Ini pu kekatamu namu pu, e, inapanyabyan ne pu. Anya pung lungub ke seminaryung Apung May, ing kwartu mi, abe-abe kami, atlu kami king metung a kwartu. Saktu-saktu, akakwartu ke ing pari yu. Etad da kami ring pengari mi. O, neng aku pu, minuna kung dinatang. Minuna da kung etad ding pengari ku. Mekalako na la ring pengari ku. So aku pu, sasamasa ku ring gamit ku. Ing pari yu, tauli ya. Lagi ne man pu tauli yan e. E ne man daratang king oras ne pu. Ing misa, alas 5, mag-umpisa ya 5:15. Ay, Diyos, kumpare. So, tauli yang dinatang. Ngeni, anyang dinatang la, abe no ring pengari na. Ikit na kung mano. Bala na sigurung mana, e ke daramdaman. Ot sinabi na ba namang mana, "May," ngana. "Mimingat ka keni ing kakaklasi mu," ngana. "Lupa yang mapanako damulag," ngana. Diyos ko, dimdam ku pu ita, ot menasakit ku. Uli mu atang matuling ku, kewa na ku mapanako damulag. Pero makanyan man, uling pareho ke siguru akaragulan ning pari yu, anya makanyan ke pung mikalugaran. But anyway, again, dakal pung dakal a salamat, masaya ku, at kaniting misa recollection yu, aku pu ing akayabe yu. Ngeni mu tata na pu kening pigunaman tamu. Kening ebanghelyu tang mebasa, anang kasanting ining dimdam tamu. Anang kasanting ining meging eksena e. Ngana sinabi ning kekatamung ebanghelyu, i Jesus, dinalo ya karening pamilya da rening kaluguran na, di Lazaro, Marta, ampong Maria. Dinalo ya karela king bale da. At kalupa ning karanasan tamu, uling atin lang bisita rening mikakapatad, nang gewa ra rening mikakapatad, migsadya lang pamangan. Migsadya reng pamangan i Jesus, uling bisita de. Ngeni, kabang atyu la king bale da, at kabang atyu ya karin i Jesus, i Maria, kapatad nang Lazaro, nanu kanung depatan na? Kinangwa yang mal a pabanglu, at kiskusan neng mal a pabanglu ing bitis nang Jesus. At kiskusan ne kanu ing kayang bitis king kayang buak. Aku pin pu anyang basa ke ining ebanghelyu, kasanting a eksena. O reni reng mikakapatad, bisita de i Jesus, pigsadya reng pamangan, kaybat ining i Maria, kinangwa yang pabanglu, kiskusan ne ing bitis nang Jesus, at ing pemunas na king bitis nang Jesus, ing buak na. Oneng mikapisasabian. Nanu ing pisasabian? I Judas Iscariote. E na aburyanan ining kayang ikit. Nanu sinabi nang Judas Iscariote? O te tana pisali ing pabanglung yan. At kaybat ing ayabli tamu, ibie tana mu kareng pakakalulu. Anya ing ikit ku pu keni, kapatad. Anang kasanting ing eksena, biglang-bigla, mikapisasabian kening ebanghelyu. Anang kasanting itang pamitipun, anang kasanting itang pamiabe-abe, kaybat biglang mikapisasabian. Makanyan naman pu ata talaga king bie. E wari itamu man pu king karanasan tamu ne kay, anang kasaya ing pamiabe-abe, potang kay mikapisasabian. Kaninu magumpisa reng pisasabian? Kareng kalupa nang Judas Iscariote. Bakit? Kasi i Judas Iscariote, ngana ning kekatang ebanghelyu, minungkahi na o rasabi na, na imbis na ikuskus da la king bitis nang Jesus itang pabanglu, pisali na mu at pamie kareng pakakalulu. Sinabi na ita e uling atin yang malasakit kareng pakakalulu. Sinabi na kanu ita uling ya ing tresorero at mapanako ya. Atin ya pu palang makasalikut a interes i Judas keni kayang minungkahi. Anya itang masayang pamitipun, itang masayang pamiabe-abe, mikapisasabian. O ining mumuna ku pung buring pabakal kekayu. Kapatad, king bie tamu, deng kai e tala aiwasan ding taung nega. Amen? Ita pu bang, balamu e da buring masaya? Ot masaya la ring e gana-gana, guluan na ing saya. Masalese ing e gana-gana, buri na magulu. Ating taung makanyan e. Buri dang buri ing atin mung ating pisasabian. E ra buring tahimik. E ra buring masalese, e da buring mapayapa. Buri da atin mung ating pisasabian. Anya ing mumunang kutang, nang gawan tamu kareng taung makanyan? Panwalan mu la, pakiramdaman mu la. I Jesus kening ebanghelyu tang mebasa, pekiramdaman na ining mungkahi nang Judas Iscariote? Ali na. E na pekiramdaman, e na tikyan ining minungkahi nang Judas Iscariote. Bakit? Uling balu nang Jesus, ing intensyon nang Judas. Anya, kapatad, itamu man pu, e ko basta-basta maniwala karing aliwang tau. Neng kai pu kasi ring aliwang tau, buri da magugulu tamu. Neng kai ding aliwang tau, buri da atin mung ating pisasabian. Potang ating metung a taung migsalita keka, bayu ka maniwala, surian mu pa nung tutu ing sasabian na. Isipan mu pa nung tutu pin ing sasabian na keka. Neng kai pu anya magugulu tamu. Ot magugulu tamu kasi kagad maniwala ka. Atin yang sinabing metung a tau keka, "Uy, balu mu, sabi ng sister tungkul keka, makanyan ka kanu." Meniwala na ka man. O ita, mipate kayu. Dati ko mikaluguran, o ita, e ko mipamansin ngeni. Ngeni na dadalanan tamu ining pandemic. E pu makanyan ing malilyari neng kai. Makalungkut ne pu. Dadalan tang kapagsubukan. Pero potang lumawe ka king social media, Diyos ko, ali-aliwa na ngan ing daramdaman mu. Ali-aliwa na ngan ing ababasa mu. Anya neng kai, e ta na balu nung ninu ing panwalan tamu. Anya neng kai, e ta na balu ninung tukyan tamu. Anya, kapatad, ing mumuna kung buring panagkat kekayu, sana king bie tamu, e tamu basta-basta mangapatuki, maniwala kareng aliwang tau. Misip ka pa. Pag-isipan mu pang masalese nung dapat mung panwalan ing dimdam mu. Misip ka pang masalese nung dapat mung panwalan ing sinabi ra keka. Ya pung May, ing pari yu. Patse yang migsalita, misip ko pa. Ay, Diyos ko. E ye basta-basta pu panwalan yan. E yu pu susumbung ne pu. Pero, ita ing mumunang buri kung pabakal kekayu ne pu. Na sana, e ta basta-basta pu maniwala. Neng kai, deng aliwang tau, atin lang makasalikut a interes king nanu man sasabian da at darake da kekatamu. Amen? Kadua, surian tamu ining gewa da ri Maria. Ot wari gewa nang Maria ita? Wa pin naman king mumunang lawe, e na sinayang Maria itang pabanglung mal a kiskus na king buntuk nang, ay, king bitis nang Jesus. King mumunang lawe, siguru itamu man, sayang mu ing pabanglu. Anya ing kutang, ot wari gewa nang Maria ita? Ot gewa na ita? Kasi, ane karagul pasalamat kang Jesus. Nanung pagpasalamat na? Ing pagpasalamat na, ining kapatad nang i Lazaro, a mete na, nang gewa nang Jesus. Pepasublian na ing me. E ka pasalamat king Apung Ginu kanta? Imaginan mu ing kapatad mu mete ne, binyaya ne pasibayu ing Jesus. O, nung aku pu i Maria, e mu siguru pabanglu ing ikuskus ku kang Jesus. Migit pa, ketang kiskus nang pabanglung Maria, gawan ku, king karagul ku kapasalamatan kaya. Anya, kapatad, ing kadua ku pu muring pabakal kekayu ya pin ini. King bie, potang pasalamat tamu, buri nang sabian, kikilalanan tamu nung nanu itang tinggap tamu. I Maria nya gewa na ini, uling e na kelingwan, tindanan na ing depatan nang Jesus karelang mikakapatad. Lalung-lalu na king kapatad nang i Lazaro. Anya neng kai keni ku pu malulungkut kareng aliwa kekatamu ne pu. Neng kai itamu pu, anak katamu kabilis mangalingwan. Mangalingwan king nanu man daraptan at babie na kekatamu ning Apung Ginu. Anya ing panagkat nang Maria kekatamu, king bie tamu, kapatad, anang karakal ing dapat tang ipagpasalamat king Apung Ginu. Ngening panaun a ini, wa tutu, dadalan tang pagsubuk. Pero sana ining kapagsubukan a ini, e tamu mabubulag karetang mangasanting at manghayap a babie na kekatamu ning Apung Ginu. Aku pu maniwala ku mas maragul, mas marakal ing binye na nang kayapan kekatamu ning Ginu, kesa king kapagsubukan a daralanan tamu. Neng kai asabi tamu king Apung Ginu, Ginu, kabayat naman ining kapagsubukan a binye mu kaku. Pero ing kutang, asasabi tamu mu naman king Ginu, potang tinanggap tamu, Ginu, karagul ining grasya a binye mu kanaku. Ot potang mung kapagsubukan, sasabi ta king Apung Ginu. Potang kapagsubukan, sasabian tamu, karagul, kabayat. Pero potang ing binye na grasya, neng kai e ta man akakit itang dagul, itang dakal a binye na kekatamu ning Apung Ginu. Anya i Maria, o ining panagkat na kekatamu. Sana king bie tamu, parati tang akakit ing maragul at dakal a grasyang bibie na kekatamu ning Apung Ginu. Ngening dadalan tamu kening pandemic a ini, ngeni mung malusug ka, malakas ka pa pamikakatawan, karagul nang grasya ini king Apung Ginu. Ini mung balang aldo, migigising ka, atin kang kakanan, agyang nanu ya mu ing pamangan tamu, karagul a pagpasalamat ta king Apung Ginu. Anya, kapatad, sana king bie tamu, parati tang akit nanu man ing babie na kekatamu ning Apung Ginu. Ikayu pung pengari, kareng pamilya yu, sana isundu yung akit itang blessings a babie na kekayu ning Apung Ginu. Wa, dakal a kapagsubukan, dakal a kasakitan, pero let me repeat na mas dakal pa mu rin pu ing babie na kekatamu ning Apung Ginu. Aku pu anting metung a pari, o yan ing metung kung parating pagpasalamat king Apung Ginu. Ining pangapari ku, karagul a grasya ini king Apung Ginu. Anya agyang nanu pang pagsubuk, agyang nanu pang kasakitan ing datang kanaku, ala nang migit pa kening grasyang binye na kanaku ning Apung Ginu. Uling balu yu, potang ing tau mapagpasalamat ya, ing maging bunga na nita, mapagpakumbaba ya. Ing tau magkasakit yang pasalamat, potang ala yang kapakumbaban. Anya ing gewa nang Maria, e wari kiskusan neng mabanglung pabanglu ing bitis nang Jesus. Nang pemunas na, nang penguskus na. O teni ya kinangwang tualya. Ing penguskus na ing kayang buak. Para gawa na ita, talagang migpakumbaba ya, migbaba ya i Maria ketang gewa na. Imagine mu, ing buak mu yang panguskus mu king bitis ning metung a tau. Anya para kanaku, very symbolic ita. Napapakit na kekatamung Maria, ing taung mapagpasalamat, mapagpakumbaba ya. Anya, e ka pasalamat nung magmayabang ka. Ing pamagpasalamat e ya pamagmayabang. Ing pamagpasalamat, pamagpakumbaba ya. Ding taung mapagpasalamat, tau lang biasang magkumbaba. Katlu at katataulian a buri ku pung idake kekayu. Ot pabanglu. Karakal na naman pwedeng ibie kang Jesus. Wa, atyu na ku karin, pasalamat ya kang Jesus. O tene dinilan gamit i Jesus. O tene dininan sandalyas i Jesus. O tene dininan alahas i Jesus. Ot ing aisip nang Mariang gawan, anting pasalamat kang Jesus, pamanguskus mabanglung king bitis na. Again, para kanaku, symbolic ini. Bakit? Kasi e wari, nang depatan nang Jesus kang Lazaro, pepasublian neng mie. Do you remember? Anyang sibianan de Jesus mete i Lazaro, kitang nang Jesus karela, nukarin ye kitkut ngana. Nang pekibat da kang Jesus, Ginu, mamau ne kanyan, uling apat neng aldo makakutkut. Na buri nang sabian, i Lazaro king pangakutkut na, king pangamate na, mebuluk ya. Mamau ne. Anya itang gewa nang Maria, nakiskusan na ing pabanglu, ing bitis nang Jesus, buri na sabian, babalik na ing banglu king tuknangan da. Uling mebie yang pasibayu ining kapatad da. Anya, kapatad, ika man, mabie ka, potang mabanglu ka. Amen? Anya ing tau potang bubuluk ne, buri na sabian, malapit neng mate. Anya kauli yu, bawan yu pu ring ikong talasawa, bawan yu ring asawa yu. Patse ing asawa mu bubuluk ne, ay, malapit na kang mate, nga mu. Ali, kasi metung a tau potang ala neng gana king bie na, ay, Diyos ko, e na asikasu ing sarili na. Anya ing pari yu, pakibau-bau ya naman e. Patse mamau ne, paganaka yu, sali ya pung pabanglu. Ane pa naman pu taba. Diyos ko, potang mipawas yan e. Bagya ya galo, mipapawas ya. Potang maili ya pa naman e, gana-gana gagalo kaya. Pati labi na gagalo, potang makabalag ya e. Anya, kapatad, ing banglu, tanda ne ning bie. Potang ika, mabanglu ka, mabie ka. Anya, dinan da kong assignment, ne pu. E ko lulwal king bale yung e ko mabanglu. Lawen ye ini pandemic a ini. Nanu ing metung nang tuturu kekatamu ngeni? Mandilu. Ale, siguru, balu na ning Apung Ginu, deng aliwa kekatamu e no mandilu. Ana no tamad mandilu. Anya ini pandemic a ini, balang lumwal ka, kabalik mu, nanu gawan mu? Mandilu kayu? We, di nga. Siguru anyang mumuna. Pero ngening lalambat, ay, okay na ini, mag-alcohol na ku mu. Remember this. Potang ika, mabanglu ka, buri na sabian, mabie ka. Anya papanatilian meng mabanglu ing sarili mu. Pero kapatad, ining banglu ngeni, aliwa mu itang lual a pabanglu. Migit king palual a banglu, ing papanatilian mung mabanglu keka, ing pangatau mu. Ing pangatau mu. Balu yu potang ing metung a tau mayap ya, ababau mu ing kayapan na. Potang ing tau mapanyaup ya, ababau mu ing pamanyaup na. Potang ing metung a tau maganaka ya, ababau mu. Anya tandanan yu ini, ing ugali tamu, ababau da ding aliwang tau. Anya lawen yu pu, neng kai metung a tau, e me pa mamakay kakilala. First time me pang a-meet, misabi kayu mu, mipagkwentu. Neng kai, balamu, kilala na na ka. Neng kai, keta pang mumuna ing pamikit, ay, tau ngeni, mayap ya. Bakit? Kasi abau na ing kayapan mu. Anya, sana pu, kekatamu ngan atyu keni, o yan ing ipabau tamu, ing kayapan tamu, ing ganaka tamu. At ining pandemic a ini, o ining masanting nang bubunga. Ngening delanan taya ning pandemic a ini, lakwas tala ngening abau deng taung mayap. Ngening dinalan tang pandemic, lakwas talang abau ring taung mapanyaup. Anya, kekayu ngan pu a mapanyaup, kekayu ngan pu a maganaka, malugud, sundu yu pu yan. Ikayu pu ing mamie banglu kabang dadalanan taya ining pandemic a ini. Wa tutu, dakal tana pu kapatad a mituran kening virus a ini. Dakal tana kapatad a mete pauli ning virus a ini. Pero sana mas mangibabo ing mabanglu sumangid na ning pandemic a ini. Makananu, potang susundu yu ing kayapan yu, potang susundu yu ing pamanyaup yu. Kaniting misa, o yan pu ing abe-abe tang ampong bakalan. Mumuna, king bie, e ka basta-basta maniwala. Kilalanan me pa ing metung a taung magsalita keka. Na sana, king pangakilala mu, akakit mu itang tutu kaya. Kadua, na bakalan tamu kaniting misa recollection, kapakumbaban. Uling potang magpakumbaba tamu, kanita tamu mabiasang magpasalamat. At katlu, ing banglu ning kayapan, ing banglu ning pamanyaup, yang pabau tamu kareng kaparatan tau. Bendisyunan na kata ning Dios. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ning madla. King lagyu ning keyang pamailasa, manigapu ta ngeni king Ginung Jesus, ban pakiramdaman na ing kekatang panalangin, kabang nga tamu ngan sasabi, ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ulitan taya pu. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mipawas taya para karing Kristianong daralan kasakitan. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal para karing alang kasalanan a mesukul at e midinan katuliran. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraisu king mayap a mapanako para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu para kaniting komunidad a manalig keka. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bisa kaming manatili siping mu, talakad lele ning kekang krus. Ituru mu kaming mikatetagan, ban misan aldo, matanggap kami naman king kekang kayarian. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun, matanggap la ngan arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mipnung pakalulu rening kekaming ain. Manansan ing sakripisyu nang Kristong kekang Anak, idala na kami king bie alang angga, uling ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning metung yatu ing pangakabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung iapse ring kekaming dila, para king lugud mung mayupaya a meyakit kekami kapamilatan ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kaming alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king asak Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing alagad na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing alagad na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Tinabus mu, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, muna kambe ning kekaming Papa, i Francisco, ning kekaming Arsobispo, i Florentino, ing kekaming kura paroko, i Father Maymay, ding sablang diakono, ding sablang susuyu keka, at ding sablang pamilya a makisanmetung kaniting banal a misa. Ngeni pu king pinandit a katahimikan, pakipangadi tala pu ding kapatad tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya king pangasubling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu antimong metung a pamilya ning Dios, abe-abe tamu pung ikanta ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Itamu ngan pu. Atyu banua, misamba ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan king aldo-aldo ibie mu kekami, ampon ipatawad kami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu paisaul king tuksu, ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamu para king kapayapan. Kapayapan king kekatang bansa, kapayapan king kekatang parokya, kapayapan karing kekatamung pamilya, at kapayapan king kekatamung sarili. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, at ngeni sasabian mu mu naman kekami, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu kasalpantayanan ing kekang Iglesia, pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu ngan pu, mikakametung ta king kapayapan. Peace be with you, kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Ginu tang Jesucristo, pasalamatan taya king mabanglu nang kayapan at lugud a pepakit kekatamu. Mapapalad tamung kumbira king banal nang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan na nang Kristo, alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi keka ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulung mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan mu kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Itamu ngan pu panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, maging malapit ka sana king kekang balayan. Ikaming tatanggap king kekang amanu at kaniting sakramento ning kaligtasan, ingatan mu ke sana at papanatilian king lugud mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu ke pu bie ing bendisyun, pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan a mekisanmetung kaniting misa recollection tamu. Pasalamat tamu naman pu karing kekatang kapatad a mekisanmetung kekatamu through live streaming. At pasibayu pu, pasalamat ku pu king kekayung kura paroko, kang Apung May. Nang ining kasalukuyan, ya pu ing magmisa keta king parokya ku. So, mipalit ke pu kanyan ne pu. Anya, bigla kung aganaka, maka-record ya pala ining misa tamu. Malwen yu pu, i pari, o kaganakang pari. Ne pu. Diyos ko, nung matuko pung maganakang pari, yapin pu i Father May. Maganaka, magaling, ay Diyos ko, sesela na kayu mu pu king pari yu, ne pu. Anya, kasuelu yu pu, kasuelu kang Apung May. Anya, kekayu ngan pu, pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat, mipapangadi tamu pu parati. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Duku yu reng buntuk yu para king masusing bendisyun. Ginu, panuanan mu la reng kekang anak a sasalpantaya keka. Amen. Magtamasa la sa king kalam ning lugud mu. Amen. Apayabut da sana ing lugud mu kareng karelang kapatad, layun ikalat karing sablang lugal. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang banal a misa meyari ne, ume ta king kapayapan, ipabau ing kayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi. Dakal pung dakal a salamat.